Oke, ini kita ada satu buah keyboard. Keyboard apa ini? Keyboard mechanical ya. Wireless mechanical keyboard. Ini mereknya apa ya? Nupi apa Nupi ya. Nupi Studio Air 60. Untuk kelengkapannya yang didapat apa aja? Ini apa ini? Nggak tahu lah ini belum dibuka ya. Masih tersegel plastiknya. Ini apa nih? Buat nyabut kali ya. Apa? Part penggantinya kali ya. Ini ada USB C2C. Ini ada USB tipe C ke tipe A ya. Ini ada buat connect ke komputer ya. Ini ada rubber. Ini kayaknya buat pengganti kaki bawahnya nih. Nah, ada part cadangannya ya. Ininya. Oke, ini yang ininya. Sekarang kita lihat keyboardnya. Ini dia ya. Ini untuk detail unitnya seperti ini. Barang baru ya. BNOB, brand new open book, barang dibuka aja. Oke, ini apa nih? Kameranya nggak bisa fokus. Ini ada pilihannya ya, buat Mac atau buat, aduh sorry ini kameranya ini kelihatannya Windows, Mac, sebelah sana kiri off, wired. Kalau paling kiri lagi off, mati, wired, kabel wireless, pakai wireless. Ini kalau wired kabel lewat sini, jadi ini dia bisa keyboard, bisa wireless, bisa kabel ya. Oke, ini seperti ini. Untuk bagian belakangnya ini juga belum dilepas ya, ada stiker apa nih. Oke, ini seperti ini. Ini kardus luarnya. Oke, seperti ini kardus luarnya. Ini untuk ini tempat kardus dalamnya. Ini udah kosong, ada apa-apa lagi ya. Jadi untuk seperti itu aja kelengkapannya. Untuk yang minat seperti biasa lewat toko hijau ya, toko orange bisa, tapi by request. Oke, seperti itu aja. Terima kasih.